Dai amore, fai le fettine panate, tu le fai da impazzire di bontà Mmm, fettine panacche, ho sentito parlare di fettine panate, dove sono le fettine panate? Mi piacciono un sacco! E va bene, mi sa che non ho altro c'era Che cazzo è questo? Stasera facciamo le fettine panate No cazzo, facciamo le fettine panate questa sera Cazzo amicia E va bene Cazzo amici, ora sono proprio costretta a fare queste cazzo di fettine panate Le fettine panate